килә шикелле. Беҙгә бөгөн Ритаймға ҡунаҡтар ҙа килде бит инде телеүҙәктән. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һәр кис аҙна һеҙҙең өсөн Ритайм, Ритайм. Был Ритаймға, әлбиттә, бөгөн беҙҙең яратҡан ағайыбыҙҙы саҡырҙыҡ. Хәҙер саҡырабыҙ. Әйҙәгеҙ сәхнәгә, ағай. Ҡәҙерле йәштәр, һаумыһығыҙ. Бына бөгөн шундай бигерәк матур сара икән. Тик бына ҡурай моңон ғына әле ишетмәйем. Уныһы ла булыр. Бик шәп, бик шәп. Хуплайым был һеҙҙең сарағыҙҙы. Ҙур рәхмәт, йәштәр. Хәҙер бына миңә ни кәрәк? Кәнфит кәрәк. Кәнфит. Беҙҙең спонсор Өфө кәнфит заводы. Алҡышлайбыҙ Өфө кәнфит заводын. Воу! Так, бына хәҙер әле үҙегеҙ күрҙегеҙ, беҙҙең ҡунаҡҡа килеп киттеләр бына ошондай ике ағай. Шуларҙы әйтеп атап үтһәгеҙ, кемдәр инде ул? Рөстәм Ғиззәтуллин тигән рәхим ит, һылыу. Юлай Ғәлетдин кем әйтте? Рәхим ит, һылыу. Шаяртам, егет. Һеҙгә һиңә бер кәнфит, һиңә бер кәнфит. Икәүе миңә. Ҙур рәхмәт. Ә хәҙер шулай уҡ йәштәр, әйҙәгеҙ алҡышлайыҡ бына ике һылыуға, әй, бер егеткә һәм һылыуға. Шаяртып әйтәм, ни, үпкәләмәгеҙ инде. Хәҙер киләһе уйыныбыҙ дәртле генә инде, әлбиттә.